Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos bai tin di e motor tras di Sports for You aki na Aruba. Nos ta referi na señor Glennon Aids cu nos bai combersa un poco kico Sports for You tin, kico a haci y kico ta bai tin durante binti binti cuatro kinan. Laga nos bai un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu señor Glennon Aids. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Glennon Aids di Sports for You. Glennon, bon tardi. Bon tardi Clara, felis dia. Felis dia pa bo tambe hermano. Hey brother, den aquathlon ku triathlon mi ke sa Sports for You ta span de kroon. Ta berdad? Sí, no ya, algun aña atras mi ta tin e corahe di cuminsa promote como un triathlon y multisport team tambe. Ta, di fe day one caba nos a ta haciele, pero despues mi a bay over na e Triathlon Academy pa asina promove y duna tur mucha chance di purba un tiki di deporte di multisport cu ta e bike, run and swim y asina ya. Di chikitu mi ta den dje i semper mi ker hasi algu asina aki, awor ki poko poko tur kos ta birando realidat kinan. Nos a ripará tambe ku e hopi di e muchanan mas chikitunan a kuminsá, nan ta keda ku bo. Nan ta keda ku bo te na grandi. Sí, esei ta korekto, ya. Dor ku mi ta ofresé tres spòrt, mi ta kere e variashon di spòrt ta hasi ku nan ta gusta i nan ta keda tambe. I tur ora tin algu otro, no? Tur dia bo ta den pool òf tur dia bo ta kore bais òf tur dia bo ta kore na pia. Tin un variashon di diferente deporte i diferente kosnan ku nos ta hasi tambe. Dus den vakansi nos a bai hiking, nos a bai subi Hooiberg. Nos tabata prueba hasi un tiki kos diferente. Nos tin open water tambe ta hasi. Dus i algun mucha, lokual mi no mi ta mi no sta tin, pero mi no tin tempu p'e ainda òf mi tin buska manera ta e parti di mountain bike ku ta hasi deporte mas diversifiká i ku e muchanan tin ta have fun kuné, no? Juist, korekto. Tende, kiko kiko tin di spera pa bosonan den binti binti kuater aki? Wèl, den binti binti kuater nos tin un kalènder ekstenso ku basta aktividat. Nos tin nuebe aktividat total. Wow. I pa lokual ta e Super Kids, ku nos a tin un promé edishon di e Aquathlon a pasa algun dia atras. Nos tin sinku evento di Super Kids. Nos tin dos Aquathlon, dos Triathlon i un Duathlon durante ful e aña ku a kuminsá kaba. Nos promé evento ta ta binti di yanüari i te na novèmber nos ta bai tin nos último evento. Des e aña aki nos ta bai ofresé muchanan sinku evento spesialisá pa muchanan ku kier purba e deporte aki. E next one ta bai ta binti di aprel kual ta bai ta e Duathlon den Colony. Despues nos ta bai sigui ku un triatlon na Liña Park, Plaza Turismo, sigui pa un aquathlon na Arashi y nos ta bay cabele na november cu un triathlon na Rodgers Beach. Wak, Esey mira. ta pa locual ta e Super Kids. Y tambe nos tin e, con ta bisa? Nos ta bay tin e Colony Tri Challenge. Cual aña pasa tatin bon acogida. Na september nos ta bay tin e Green Corridor Duathlon y na november nos ta bay tin nos careda grandi cu ta bay ta e Aruba Long Distance cu muy pronto nos ta saca tur informacion y e inschrijving ta bay cuminsa tambe muy pronto. Tremendo, wak, bo sa, ey, petje af loke bo ta haciendo. Mi ta, mi, mi ma mak, ma wak bo ta raha, ma wita bo ta train e muchanan, mi ta wita cu ki interes y bo bista constantemente ta riba nan. Dado momento bo prepara mucha pa triatlon cu of duatlon, e ta dos cos diferente. Abo ta tene cuenta cu esey? Sí, ya, dor cu nos, con ta bisa, nos schema di training ta basa riba e tres sportnan. Anto segun cu nos a train, y cual a bon, aparte di esey, Sports for You ta participa na tur, of mayoria, no tur, na mayoria careda di landamento, mayoria di careda di ciclismo y mayoria di careda di coremento. Dus, bo bisa casi tur weekend por tin un careda tambe, dus mi tin cu tene cuenta cu basta cos y wak kico t'e muchanan, wak si nan ta cansa, bisa nan, ey, bo sa tuma un break of, bo sa, mester wak hopi cos. Dus ya, sowieso p'esey nos skema ta un tiki diferente compara cu tur otro team y nos focus pa siman por cambia tambe. Como ta con wara prome cu nos bay prome cu e siguiente pregunta laga nos bay un time out cortico asina aki ora nos bin bek Glennon prepara bo pa esaki como ta hayando entusiasmo di e participantenan nos nos bay un time out nos bin bek cu dice aki. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Glennon Yates. Glennon, prome ku nos a break ei, kon bo ta hayando entusiasmo di e partisipantenan? Pues e entusiasmo t'ei, vooral ku Ibiza tambe ku su skol Aquathlon. E aña aki tambe Ibiza ta bayendo pa skol Aquathlon Boneiru ku e muchanan. I ami tin e honor di ta guia e muchanan aki ku ta bini Boneiru tambe komo coach. I mi tin di bisa e ultimo aquathlon tin nos ta tin 37 partisipante. E akogida bou di mucha, bou di hende grandi tambe ta grandi. I esei ta hasi lokual Sports for You tiki unik pasobra hende grandi ku mucha por train huntu òf train huntu nan tin nan por ta na e mes lugá ta train e mucha tin su training e hende grandi tin su training. I tambe mi tin di bisa ku ya e triatlon aña pasá no ta tin su mihó momentonan. E nos tin ku bisa e kalendario di aña ta basta yen ku diferente aktividatnan ku por bòks ku otro. Esei ta un challenge pa nos buska unda tin un gap pa nos haya un pone un kareda i tambe pa motivá pakiko partisipá na nos eventonan. I mi tin di bisa hopi mucha kier partisipá pasobra ta algu diferente, e ta algu ku nan ta challenge nan mes kuné. I esei tambe ta konta pa hende grandi. Wow! M'a mira, m'a mira e kombinashon di hende grandi ku mucha i e ta traha perfektamente pasobra ku nan no ta stroba otro. Korekto, korekto. E ta un individuele spòrt i bo por duna kada un nan skema i den mi tim mi tin di bisa e muchanan ta basta zelfstandig, disipliná ku mi por duna un training, mi ta kana bai na e otro banda guia, bin bek sigui guia. Dus e ta, mi tin e muchanan basta disipliná ku mi no mester tene nan konstant bisa nan nan ki pa hasi. Mi ta tira bista di leu, si mi wak algu ta bai robes, mi ta aserká, ey tende, mi ta wak esaki, tin ku bai asina aki, òf drecha bo tèknik akinan. Dus e ta algu ku mi ta hopi proud di dje ku mi tin muchanan ku ta bin training serka mi ta hopi disipliná, ku mi no mester ta nan tras kada rato. Dus nan sa pakiko nan ta bin, nan sa kiko nan kier. Bo sa ku dado momento e muchanan ta kere mane un rèspèt. Nan tin un rèspèt pa bo, sí, sigur. Pero e problema ku anos ta mira ta lo siguiente, bo ta bai ta kresiendo, bo ta bai tin mas hende pa yuda bo. Bo ta mira asina? Korekto. Mi tin algun ouders ta yuda mi, pero sigur sigur si bo ke krese bo mester tin mas profeshonal tambe pa yuda bo pa guia e muchanan aki. Dus mi tin di bisa si mi tin un tim basta bon ku mi. Mi ta ouders i otro coachnan ku ta guiando e muchanan. Mi ta super contento ku nan i i i kon nan ta guia e mucha. Pasobra kada un di nos komo coach ta wak algu diferente i por bisa e mucha un advis. Y hopi biaha mi ta duna e coach nan espacio ey tambe, e otro mayor cu ta wak algo, ey bo sa nan wak algo, bo sa duna nan espacio pa wak con nan ta guia mucha. Dus esey ta algo great pa wak con nos ta diferente coaches cu ta purba di guia mucha. Mane Claret mester bisa cu na Aruba si bo ke yega top mester tin hopi stakeholders nan cu ta yuda pa unda e mucha tin cu yega. Si e mucha ke yega top, no ta tur hende ke bira elite, pero si bo ke yega na un elite, un nivel halto, tin diferente stakeholders y sigur mayor, coach, y ainda bo tin COA, bo tin Cemedar, bo tin hopi otro hendenan cu ta bin den e picture e momento ey. Sa tin mucha ta bin cerca bo, bisa bo, meneer, bo sa kico, mi kier mas. Mi a logra esaki, mi a logra esaki, pero mi kier mas. Osea, mi tin mucha di otro team tin biaha ta join mi pa un temporada cortico, so esey tambe sa pasa cu tin vakantie, e muchanan mi ta tin VCT, Velocity Cycling Team, cu a yega join mi pa un dos luna, dis pa nan haci un tiki cross training y pa nan purba un tiki tambe. Bo sa haci algo diferente cu lo yuda nan cu nan sport y sowiso nos ta train e ciclismo tambe. Dus mi tin muchanan cu ta hopi biaha ta bin y mi tin muchanan di otro team Ku ta den mi team pero den parti running so pasobra mi no bo no mester ta den mi team pa ta full triathlon pero bo por te pa running so tin mi tin mucha ku ta swimming so dus esei tambe por ku ta join mi pasobra nan ke algo extra den nan den nan kan ta bisa den nan siman y sowiso e sport aki ta un sport challenging riba su mes. Bo ta bo ta bo ta perfilando komo un un lider ehemplar riba riba e tereno aki, Glennon. Nos a bista follow bo y nos sa ki bo ta haciendo y con bo ta haciel cu e amor, e entusiasmo cu bo tin ey, e e e amor ey cu bo ta sinti pa e deporte kinan. Abo mester ta practica triatlon den pasado toch? Corecto, mi ta ta ya campeon den triatlon varios aña, ciclismo tambe y mi a cuminsa ora mi ta ta hopi yong cu Dolphins cu Stecaroli y despues na grandi ora mi a haci diestres, diesdos, diestres aña mi tata a bisa mi ey ban purba esaki anto dje mi a cuminsa haci triatlon te awe te den mundo aki. Wow, ora ki bo ta un lider. Tremendo hermano. Pabien. Echt mi tin ku bisa bo pabien pasobra ku nos sa ku bo organisacion Sports for You ta sumamente importante. Y no solamente cerca bo, bo mester ripará otro teamnan ta bin cerca bo. Por algo será. Corecto, corecto, ya. Ya, mi tin di bisa e ta un basic conditioning tambe. Dus mi ta haya esei great ku hopi biaha mi ta colabora ku otro team cual ta haci, ya, pone bo sinti bon cu kico bo ta bezig cune. Claro, claro. E ta e ta respet eigenlijk pa loke bo ta haciendo. Nan ta respeta loke bo ta haciendo. Y nan, y nan, no solamente respeta, nan ta mira tambe segun e resultado di aña pasa, loke mi a por a repasa den Patrishi Sports. Wow! Bo sa bai cu hala di premio di, di nos amigo Patrishi. Sí, mi tin di bisa nos ta tin e team cu mi ke sa mas hopi jersey. Nos ta tin, si no ta era, tres ata cuater jersey na un momento di e e ranking di Patrishi. Y mi ta kere aña ki atrobe e muchanan ta bai ta un compitiendo fuerte bou di e ranking di Patrishi. Y tambe nos tin algun mucha ta purba clasifica pa Carifta den atletismo. Wow. Esey tambe tin di bisa, dus nos ta bezig di diferente ramo, no? Dus Wendell pa nos no kere ta Beide clasifica? Ablief? Wendell Beide a clasifica, segun e tren cubo tambe. Si Wendell a clasifica, e ta coriendo pa Pegasus. Si Wendell a logra clasifica, ta bay tin un rond, un ronda mas di clasificacion na Corsou, cu nos tin algun atleta mas ta bay. Tremendo. Televidente, wow! Un señor lider, nos amigo Glennon Ace di Sports for You. Petje af loke bo ta haciendo hermano. Sigui e bon trabou cu ta haciendo pasobra cu berdaderamente si nos ke drecha hubentud, deporte ta e clave, ta e yabi. Thank you.